Pernikahan kamu takut berantakan karena nggak tahu urutan acara yang benar. Banyak calon pengantin bingung, mulai dari akad dulu atau resepsi dulu, kapan masuk keluarga, kapan sesi foto, salah urutan sedikit aja. Acara bisa jadi kacau dan gak hikmat. Urutan acara wedding yang benar dan rapi itu mulai dari akad nikah yang sakral, sungkeman, pembukaan resepsi, sambutan, foto dan ramah tamah biar lancar tanpa drama. Pakai wedding organizer berpengalaman di Bogor, Depok, dan Bekasi. Jangan sampai momen sekali seumur hidup jadi berantakan. Yuk konsultasi sekarang, biar hari bahagiamu berjalan sempurna.